Gerakan Silat Betawi Kebon Baru ciptaan Babe Ibrahim bin Madrasah 1.